Yng ngrŵp 1 yn y gwpan, Bedwas oedd yn herio cross keys, a'r dechrau gorau posib i'r ymwelwyr wrth i Jacob Unwyn groesi. Ond y tîm cartref yn barod i wrth ymosod, a blerwch yn yr amddiffyn yn rhoi cyfle i'r asgellwr Andy Evans i lamu ar y bel Neath cyn tirio. Daeth sawl camgymeriad gan y ddau dîm a'r naill ochr yn cael ei cosbi am flerwch wrth drin y bel, ond Adam Williams yn dangos i bwer gan roi'r tîm cartref ymhellach ar y blaen. Roedd Bedwas yn benderfynol o adael ei marc yn yr ail hanner hefyd. Cais unigol gwych i Mike Callow wrth iddo dorri drwy'r amddiffynwyr a rowlio drosodd o dan y pyst. Cyfle am un cais arall cyn y chwiban olaf i Bedwas, Tein Basham yn croesi. Dim gêm i gas newydd, ond Bedwas yn camu uwchben cross keys i'r ail safle. Y bas at Craig Evans. Evans yn torri trwy'r bwlch yn llawer rhy rhwydd. Evans yn dod o hyd i'r cefnwr, Chris Banfield. A Banfield os ganddo fo'r cyflymder. Oes ar ymwelwyr ar y blaen. Adam Thresher yn codi ac yn casglu'r bêl. Y symudiad wedi baratoi gan yr olwyr, a dyma Richard Williams yn torri drwy'r bwlch. Mae David Watts yno. Watts am y gornel. Abertawe'n gyfartal. Scrum i'r Quins. Gareth George yno. Allan at Craig Evans. Evans y gic. O, berffaith at Kieran Jones yr asgellwr. A mae Chris Banfield yno eto. Banfield am ei ail gais. Ydy. Mae'n croesi eto. Y scrum yn gry gan y Quins. Maen nhw'n mynd am y gornel. Mae'n mynd i fod yn gais. Ydy. O na, cais cosp ydy. A Quins am ei gwneud 10 buddigoliaeth yn olynol yn erbyn Abertawe. Hayden Pugh, Callum Price a Chris Banfield ydy am gael ei hat-trick. A seren y gêm yn disglirio yn yr eiliadau ola. Gyda'r ddau dîm yn manteisio ar y cyfle i roi profiad i chwaraewyr ifanc, Llandovery aeth ar y blaen yn gynnar, Tom Powell yn croesi. Ond tarodd Llanelli yn ôl a chais gan y cefnwr 19 oed Leon Randall, cyn i sylfaen cryf y blaenwyr ganiatau i Neath yn hat roi'r tîm cartref ar y blaen. Dangosodd yr wythwr ei sgiliau asgellwr gan wibio heibio i amddiffyn Llandovery a chreu cais i'r clo Ed Curtis. A daeth yr hanner cyntaf i ben a chais oedd yn selio'r pwynt bonus, Nathan Edwards yn ochorgamu trwy'r amddiffyn. Cafwyd ail gais i Edwards yn yr ail hanner cyn i'r eilydd o wythwr Elliot Rees goroni'r noson a chais hwyr yn y gêm. 4 allan o 4 i'r Quins, a maen nhw ymhell ar y blaen yng ngrŵp 2. Pen y bont sydd ar frig grŵp 4 yn dilyn ei buddigoliaeth yn erbyn Aberavon. I'r ymwelwyr ddechrau'n gryf yn dilyn cais gwych gan yr asgellwr ifanc Michael Wilson. Brwydro nôl wnaeth yr ymwelwyr, a chais yn y gornel i Matthew Edwards yn ei gêm gyntaf ar faes y bragdy. Cyfle am sgôr arall cyn yr hanner, yr olwyr yn lledu'r bêl yn gyflym a Kyle Maiden yn llamu dros y llinell. Mewn gêm hynod gystadleuol, tro'r ymwelwyr oedd hi i daro nôl wedi'r egwyl o lein ymosodol, a'r eilydd Luke Davies yn rhwygo'r bêl o gefn y sgarmes cyn hyrddio drosodd. Ond Pen y Bont yn taro nôl yn gryf a Matthew Edwards yn sgorio ei ail gais yn y gornel. Roedd y ddau dîm eisoes wedi hawlio'r pwyntiau bonws gyda 4 cais yr un, cyn i Ben y Bont gael cyfle i selio'r fuddigoliaeth cyn y chwiban olaf. Y canolor Joseph Gatt yn dawnsio heibio'r amddiffyn cyn tirio. Roedd ail gêm grŵp 4 rhwng Caerdydd a Chastell Neath, a'r naill dîm yn ceisio cadw'n glir o waelod y tabl. Yr ymwelwyr sgoriodd gyntaf, Josh Guy yn tirio, ond gwendid yn yr amddiffyn yn caniatáu bylchiad i'r canolor Will Rhys Hall yn unioni'r sgôr.
Roedd Castell Neath yn edrych yn fygythiol a chic ar draws y cae gan y maswr Rory Morgan Williams yn cael ei dderbyn gan yr asgellwr Ed Hawley a Gavin Evans yn curo ei ddyn cyn croesi. I Gaerdydd aros yn y gêm pan enillodd Cameron Gibbon y ras yn y gornel. Daeth trydydd cais a buddigoliaeth i'r ymwelwyr wrth i'r wythwr Liam Ward gau pen y mwdl. Mae'n agos ar frig grŵp Bedwas efo pen y bont uwchben Aberavon a Castell Neath.